Loz mingh ndiev zuangx deix ndiangx-yaang, ndiev duqv kungx nyei biauv, mbienv duqv mbienv se mbienv biauv, ndiev zuangx deix ndiangx-yaang. Meih aah, ih hnoi meih mingh zoux haaix nyungc gong nyei fai? Ih hnoi yie mv zoux haaix nyungc gong maah, yiem biauv nziaauc hnangv. Ih hnoi nyei maa mbuo mv duqv kungx gaax yie mingh zuangx ndaangc, meih gaax yie mingh zuangx ndaangc mbuo. Zuov daaih yie taux meih mbuo. Naaiv taux mingh. Lorz deix daaih, ga'naaiv cuotv tun nzengc. Yie cuotv daaih baac hnangv cuotv tun nzengc. Yietc cin hnangv, yie duqv yaangh laaix aqv. Dongh gorngv maaih camv meih hiuv daaih kaux lov. Kouv cungx oc. A'hnoi meih mingh zoux haaix nyungc gong? A'hnoi mingh gan nyei maa mbuo zuangx nqoi, zuangx nqoi geh ndoih kouv lamh daic loh. A'hnoi yie biauv nziaauc hnoi maiv gan heuc yie ga'jang meih mingh zuangx. Yie se nziex meih mv kungx aqv, yie mv heuc meih ganh mingh aqv. Waaic, meih zuangx ga'piex ndongc naaiv jangv meih mv la'auv ga'meih fiouc meih haaix nzaaux. Meih duqv gorngv naaic maah, duqv cuotv yie douh yie naaic maah, duqv yie nzaaux lamh daic loh. Hnyangx mbuo zoux nzorng gaengh gauh hnyangx, jaax-zei gaengh bun mbuo zoux se jaax, gauh hnyangx mbuo la'nzorng gauh hnyangx aqv. Meih jaax hiuv longc yie mbuo. Meih mv duqv gorngv nduov yie maah. Gorngv janx oc. Se ga'fei yaang camv meih mbuo win deix mbuo ndau caux nzengc mingh ndau oc. Hello. Meih aah? Ih hnoi zoux naaiv gong? Mv zoux haaix naaiv gong maah, biauv nziaauc hnangv. Gong mbuo mingh nziaauc loh. Haaix nor dorngx nziaauc? Mbuo mingh ndiev loz-dorngx mangc muotv zorng aqv. Daaih gorngv mbuox daaih nyei maa aqv. Yie caux longx mingh daaih biauv nyanc nziaauc oc. Aav lamh deix taux mbuo nyei dorngx, mangc mbuo hot dog cuotv wuov nor oc. Nyanc nyanc fih hnangv. Nzueic oc. Taux naaiv wuom nzueic gorx oc. Nzang nor. Maaih za'gengh jangv gorx, maaih za'gengh aac. Juangc ndiangx hnangv gorx aqv. Ngaanc jorng hnangv nor. Naaiv sang maaih mbiaauc camv nor, naaiv sang aac. Hnoi nor jiex ndortv huaav nor zorng wuov. Ndortv norm oc. Huaav norm. Ndortv huaav norm loh. Aav, mbuo hnoi maaih hnangv mbuo yie ndau wuom laangh oc. Yie lamh mingh doqc sou aqv loh. Janx mingh doqc sou liuz lamh janx gan dorh nzangc naaic. Mv zuqc meih mingh doqc sou lauh aqv. Yie nziex mingh doqc buo hnyangx daaih jangx lauh. Naaiv mingh doqc mv duqv. Mingh ninh nyei daaih maa mbuo haic. Hnangv naaiv mingh liuz hnangv naaiv yie ganh liuz yie ndoqc heuc lauh, jangx meih heuc lauh. Hnangv mingh hnangv mv duqv nor, hnangv baac yie mingh liuz aeqv, meih ndoqc meih ganh daaih naaiv qiex naaiv mangc meih hnoi muotv jiex. Yie mbuo se dorng ndiev mangc mba'hnoi ndortv jiex. Aa daaih yie mbuo nzuonx aqv maah. Maa heuc fai? Maa heuc nzuonx aqv. Mv njiec ndau meih mingh nziouv fai? Mv hiuv naaic, nziex sieqv dimv bieqc mingh aqv lorqc. Mv njiec ndau meih fungx mingh.